Aprietas los dientes sin darte cuenta, te despiertas con la mandíbula tensa o dolor en el cuello y la espalda alta. Hoy vamos a descifrar el mensaje oculto atrás del bruxismo. Ese síntoma que no solo desgasta tus dientes, sino también tus emociones no expresadas. Decodificators, muy buenos días, ¿cómo están? Aquí estoy, soy la doctora MC. Estamos podcasteando desde el sur de la Ciudad de México. Muchísimas gracias por estar tan temprano. Ya estamos en vísperas de cumplir 2 años con este podcast, un podcast que pues ya estamos llegando afortunadamente a 41 países y que se ha dedicado a descifrar los secretos que hay detrás de los dientes, de la boca, del cuerpo, también detrás de esa caries, detrás de ese bruxismo, etcétera. Entonces, es algo que pues hemos estado tratando de transmitir desde hace, 2023 inició este proyecto, en marzo del 2023, el podcast empezó en octubre del 2023, así que pues ya estamos, la realidad, a punto de cumplir 2 años transmitiendo cada lunes, es un compromiso personal y profesional. Y pues bueno, Decodificators, muchísimas gracias. Hoy vamos a hablar pues del bruxismo desde el punto de vista de la decodificación. El bruxismo lo podemos quitar, ¿no? ¿Qué es el bruxismo? Pues es apretar dientes, rechinar dientes, luego en la noche nos podemos sentir y hasta muchas veces puede ser un bruxismo, tan grande que el mismo rechinar los despierte. Entonces, se supone que es en la noche, pero muchas veces también durante el día. Y mientras tengamos estrés, pues ese bruxismo no lo vamos a poder evitar. Solamente que existen maneras y abordajes, hoy vamos a ver un abordaje integrativo de cómo en Decodificate MC tratamos de disminuir los síntomas del bruxismo. En verdad es un abordaje integrativo. Y antes que nada, pues vamos a darle la bienvenida a Decodificators. Le damos la bienvenida a Rumania, a Italia, Nueva Zelanda, Suiza, Inglaterra, Bahamas, Dinamarca, Bangladesh, Países Bajos, Alemania, Canadá, Estados Unidos, Uruguay, Argentina, Chile, Colombia, Perú, Bolivia, Venezuela, Ecuador, España, Puerto Rico, Australia, Portugal, Nigeria, Brasil, Costa Rica, Rusia, Eslovenia, Guatemala, Paraguay, El Salvador, Honduras, Tailandia, República Dominicana, Irlanda, Cuba y Nicaragua. Muchísimas gracias y bienvenidas y bienvenidas a todos los Decodificators que se están uniendo a esta gran comunidad de bienestar dental. Y en México, a los estados de Jalisco, Estado de México, Yucatán, Sonora, Baja California, San Luis Potosí, Guanajuato, Veracruz, Nuevo León, Nayarit, Puebla, Morelos, Sinaloa, Tamaulipas, Chihuahua, Querétaro, Hidalgo, Chiapas, Tabasco, Ciudad de México, Coahuila, Michoacán, Baja California Sur, Quintana Roo, Oaxaca, Zacatecas, Aguascalientes, Tlaxcala, Campeche y Guerrero. Seguramente Acapulco o en esas zonas. Muchísimas gracias. Entonces, el episodio. Hoy vamos a tratar el bruxismo y al final les voy a platicar cómo yo en lo personal abordo el bruxismo. No nada más son las guardas oclusales. Hay otros abordajes que vamos a ver al final de este episodio, así que no se lo pierdan. ¿Qué es el bruxismo? Una explicación breve es apretar o rechinar los dientes y normalmente lo hacemos de manera inconsciente, o sea, durmiendo. ¿Cuáles son los síntomas? Dolor de mandíbula, de los músculos mandibulares, cuello, dolor de espalda alta, dolor de nuca, dolor de cabeza. También existe un desgaste dental. Hay tipos de desgastes dentales.
También puede haber fracturas, insomnio y ansiedad. Eso es, recordemos que el estrés nos hace que el cortisol esté elevado. ¿Cómo podemos saber que tenemos cortisol elevado? Cuando tenemos insomnio y mágicamente, y voy a poner mágicamente, a las 3 de la mañana nos despertamos. Esa es una de las características cuando tenemos el cortisol, la hormona del estrés elevado. Este estrés continuo nos puede dar bruxismo, apretamiento, rechinamiento también de dientes. Así que vamos a ir dirigiendo a que el bruxismo es la forma en que el cuerpo habla cuando la boca guarda silencio y cuando las emociones no expresadas se quedan ahí por mucho tiempo. Eso es lo que hay. ¿Qué dice la odontología del bruxismo? Fíjense que desde la parte odontológica se dice que el bruxismo es una parafunción oral. ¿Qué es una parafunción? Una función que no tiene un fin funcional en la boca o en el cuerpo. Y el bruxismo se genera por tensión muscular. También, ¿cuáles son las causas principales desde el punto de vista odontológico? Maloclusiones dentales es cuando los dientes y las muelas no encajan correctamente. Eso genera tensión muscular. O sea, cuando mordemos, ya hay un lado que muerde antes del otro, ya sea en los dientes de atrás, en las muelas de atrás o los dientes de enfrente. ¿Qué nos puede dar también esto? Causa principal también del bruxismo, hipertonía muscular y disfunciones de la articulación temporomandibular, chasquidos, crepitaciones, o sea, ruiditos. También todos estos problemas de la articulación nos pueden dar bruxismo. ¿Qué otra causa del bruxismo? Es estrés y ansiedad crónica. Factores psicológicos que activan el sistema nervioso simpático. Desde el punto de vista de la biodescodificación, cuando estamos en esa etapa de simpaticotonía, que es cuando estamos resolviendo, no se ha resuelto el problema o el desequilibrio, es cuando podemos decir que vamos a tener bruxismo. Otra causa del bruxismo, pues también puede estar relacionado con trastornos del sueño, microdespertares cerebrales y que también se llaman arousals. Fíjense que yo en lo personal, pues sí tenía en cierta manera problemas de sueño y algo que me ayudó mucho es comprarme estos antifaces, desconectar todos los aparatos eléctricos de la recámara, de preferencia no tenerlos. Aunque la televisión, yo me quité despertadores porque esa lucecita, ¿no? Roja, ¿no? Para estar viendo a qué hora era que me despertaba, eso me provocaba más insomnio, etcétera. Y algo que también puede causar bruxismo son los medicamentos antidepresivos y también cuando hay condiciones neurológicas. Hay que checar si no voy a decir que lo dejen de tomar, no. Simplemente recuerden que todos estos abordajes son complementarios, no lo dejen de tomar. Ahora, fíjense que el bruxismo se puede clasificar en dos tipos de bruxismo. El primario, idiopático. ¿Qué significa idiopático? Que no hay una causa médica aparente. Y también el bruxismo secundario, que es asociado a medicamentos o enfermedades o entornos, el estrés. Es eso. El tratamiento convencional serían las guardas oclusales, ajustes dentales, fisioterapia, relajantes musculares, psicoterapia o incluso hay pacientes que llegan, doctora, es que ya me dijeron que me tienen que poner la toxina botulínica o Botox en casos severos cuando el apretamiento es tan fuerte que ya pasaron por muchos abordajes y sigue la contractura muscular. Ahorita les voy a comentar qué pasa. Ahora, desde un poco el enfoque emocional, pues el bruxismo no se va a tratar solamente de dientes. ¿Y qué pasa cuando su guarda oclusal no es suficiente? Y a pesar de que tienen guarda oclusal, puede ser que el dolor persiste a pesar de ya haber seguido todas las indicaciones dentales.
Fíjense que es aquí en donde entra la decodificación dental. Desde el punto de vista de la decodificación dental, el bruxismo es la expresión inconsciente de un conflicto interior profundo. Se considera como una manera de reprimir las emociones como la agresividad, contener la ira o controlar lo que no se puede decir. Desde un punto de vista, voy a ir compartiendo frases. Recuerden que de repente compartimos frases para que ustedes lo escuchen y su inconsciente empiece como como que con esta frase me identifico. Y es cuando empieza el proceso de biodescodificación o decodificación. Una de las frases: aprieto los dientes para no explotar. Otra frase: me contengo de decir lo que realmente pienso. Hay que ver en qué contextos estamos viviendo, ya sea familiares, de pareja y también laborales. Es algo muy importante. ¿Cuáles son los conflictos asociados según desde el punto de vista de la decodificación dental? Uno es la rabia reprimida. No poder expresar lo que se siente hacia una figura de autoridad, padre, jefe o pareja. Y también el deseo de enfrentamiento no permitido. Número 2, control excesivo. Puede ser una persona que necesita dominar todo, que no se permite relajar. Y también se exige demasiado y no se permite también errores. Número 3, falta de expresión emocional. Se guarda el dolor, la tristeza o la frustración. Y el cuerpo habla con los dientes lo que la boca calla. Eso es algo sumamente importante. Y número 4, conflicto de impotencia silenciosa, vivencia de no poder hacer justicia, de haber sido tratado o tratada injustamente y no poder reaccionar. Esto va mucho con esta parte de la indefensión aprendida, ¿no? Que quizá la manera en que se educaron para tener esa indefensión aprendida, pues decían que defenderse o reaccionar a decir esto no es bueno para mí o no me gusta. Y eso fue algo que no se dejó aprender desde niños o niñas. Ahora vamos a hablar la localización emocional del bruxismo según los dientes involucrados. Número 1. Si hay desgaste o presión en los dientes anteriores, incisivos anteriores, superiores y también inferiores y caninos, tanto superiores como inferiores, puede relacionarse con conflictos de identidad, ataque o defensa personal. Recuerden que es lo que hacen, por ejemplo, los caninos, ¿no? Es supervivencia. Estos dientes de enfrente también es la manera en que nosotros vamos a tomar lo que nos da la vida, el bocado que nos da la vida. Ahora, si el bruxismo son los molares, suele asociarse con conflictos de asimilación de experiencias duras. O sea, también una cosa es cómo tomamos ese bocado de vida y otra es cómo digerimos la vida. Es en donde entran los molares. Vamos con los mensajitos. Elijo liberar la tensión que guardo en mi mandíbula. Y otro es, tengo derecho a expresar mis emociones sin miedo, sin temor. Ahora, ¿cuál es el tratamiento convencional y preventivo? Desde el punto de vista dental, las guardas oclusales, los ajustes oclusales. Por ejemplo, las guardas oclusales protegen los dientes y las restauraciones del desgaste nocturno. Los ajustes oclusales se realizan cuando hay malposición de los dientes y también restauraciones desajustadas. La ortodoncia funcional, eso es muy importante en casos de mordida desequilibrada. Yo no mordía bien, por eso mi tratamiento de ortodoncia. Es hasta que empecé a sentir esos movimientos dentales y que mis dientes empezaron a chocar los unos con los otros, fue cuando me di cuenta que yo no estaba mordiendo bien. Y también un tratamiento convencional puede ser la aplicación de Botox en los músculos maceteros, cuando hay en casos extremos de hiperactividad muscular. Y créanme que sí, llegan con los músculos maceteros, que ya lo vieron en mis videos y ya hemos explicado,
sobre todo estos que van aquí al ángulo de la mandíbula y tiene forma de B el macetero. Entonces, en mi caso yo palpo y puedo checar cuando hay una contractura muscular y una hipertonía y les molesta. Entonces, yo no pongo Botox todavía. Me voy con el tratamiento holístico o integrativo. Masajes en articulación temporomandibular, cuello y trapecios. Hay un abordaje que se llama liberación de mandíbula, o sea, liberación de los músculos que tienen que ver con la mandíbula. Entonces, con ciertos movimientos, aplicando técnicas de kinesiología, se hacen masajes, se van desactivando esa hiperactividad muscular y llegamos a quitar esos nudos se sienten como zonas muy, muy duras, como nudos, y los quitamos y aparte da una sensación de relajamiento general y se duermen. O sea, eso es algo muy bueno. Y no nada más en articulación, sino en el cuello, en trapecios, en músculos de los hombros, etcétera. Va la parte de la fisioterapia, aplicación de estos instrumentos de masaje que dan pulsaciones, también puede funcionar mucho. Ejercicios mandibulares, ejercicios también de estiramiento, hay que estirar el cuello. Muchas veces puede haber cuestiones de articulación temporomandibular y tiene que ver con el cuello. Y quiero comentarles que si ustedes llegan a tener ese zumbido de oídos, ¿no? Como el zzz, que se llama tinnitus, puede estar muy relacionado con el bruxismo y el apretamiento. ¿Cómo lo trato yo también? Con la acupuntura dental. Ya conocen los videos, les voy a hacer un video de cómo yo me voy a colocar eso para que ustedes lo vean. Y hay ciertos puntos aquí exactamente en toda esta zona de la cara, ¿no? De la mandíbula y de la boca, donde colocamos. Y en verdad funciona muchísimo estas agujas de acupuntura. Si es muy severo, pues doy la electroacupuntura y lo combino con los balines que yo aquí traigo. ¿En dónde están? Ah, no, aquí están. También puedo colocar y créanme que hay resultados inmediatos. O sea, pacientes que tienen insomnio por toda la pesadez, les doy a veces hasta con los puros balines, la auriculoterapia emocional. Y empieza a haber resultados. Hay unos puntos que hay que colocar. Los estímulos es lo que mi profesor siempre nos ha dicho. Hay que llamarlos estímulos porque sí estimulan esos lados. Y aparte, aquí en Decodifica TMC, pues parte de la expansión de este emprendimiento, de esta empresa, de este proyecto, tenemos una línea de aromaterapia dental. Sin embargo, puede haber muchos pacientes me dicen, doctora, es que siento ansiedad y mucha ansiedad. Entonces, se los podemos personalizar en donde podemos combinar desde lavanda, manzanilla, otros aceites para provocar esa descontractura muscular con el roll-on. Se lo colocan. Por ahí está el video en Instagram de uno de mis pacientes donde él fracturó una incrustación y su guarda, su aromaterapia, su acupuntura, sus balines, y en verdad durmió mejor. Y la aromaterapia en verdad está como muy poco valorada, a veces siento. Y hay que hacer la verdad es esta línea que tenemos en Decodifica TMC de aromaterapia dental está hecha con puro producto natural. Y tenemos también un mist que les puede ayudar a relajar el ambiente. Muchas veces se lo colocan en la almohada para dormir mejor y funciona. Todo está hecho con productos totalmente naturales. Y funciona mucho. Entonces, muchas veces estos roll-on, el roll-on que normalmente manejamos, de 10 mililitros. Si quieren ustedes, mándenme mensaje. Tenemos envío a todo el México, todavía no al extranjero, pero todo México. O si quieren venir clínicamente, ahora sí, presencialmente a la clínica, estamos en Coyoacán, en la Ciudad de México, y lo aplican en la mandíbula, en el cuello, en la espalda alta, en los hombros, y funcionan. Si hay dolor de cabeza, como yo les comenté,
por mi proceso de ortodoncia y utilizar unas ligas, me empezó a doler el área de los músculos temporales, del hueso temporal y los músculos temporales. Y yo algunas veces sí me he aplicado mis agujas y mi aromaterapia y funciona muy bien. Ahora, desde el punto de vista, el abordaje emocional, es necesario y biodescodificación. Hay que indagar con el conflicto biológico a qué no nos pudimos enfrentar o a qué no podemos enfrentarnos, ya sea una situación familiar, de trabajo, etcétera. Y también ver que nos estamos callando. También les sugiero ejercicios de visualización y les digo, hablen con su cuerpo, hablen con los dientes. Funciona mucho porque nos hacemos conscientes y muchas veces nos dan respuesta de, ya me acordé qué día fue y ya me acordé que fue hace 5 años. Puede ser que esa situación que se vivió hace 5 años fue lo que provocó. Yo ya les comenté mi caso por el acoso laboral por parte de este coordinador, sobre todo. Me provocó mucho estrés, apretamiento y tuve una fractura de mi molar con endodoncia y pues ya tengo mi implante. Y bueno, feliz con mi implante y con mi ortodoncia. Y también, fíjense que estas terapias de liberación emocional, tapping, también voy a tratar de yo meterme un curso de tapping, pero funciona mucho también. Dicen en donde se están diciendo frases y también se están desactivando las zonas. También puede funcionar eso. Y algo muy, muy importante, identificar y liberar la emoción contenida, ya sea ira, impotencia, tristeza o culpa, de una manera asertiva. Recordemos que las emociones no son malas. Si queremos expresar algo que nunca nos enseñaron fue a expresarlas de una manera asertiva. Entonces, estamos aquí tratando de llegar a esta parte. Ahora, vamos a dar unas cuestiones de reprogramación consciente por medio de afirmaciones para liberar el control y expresarnos de una manera diferente. Hay que decirnos, y respiramos una frase. Es seguro para mí relajarme. Otra frase. Puedo expresar mis límites con amor y firmeza. Poner límites de una forma asertiva y amorosa. Y mi mandíbula ya no necesita sostener lo que el alma ya está lista para soltar. Fíjense, todo lo que significa el bruxismo. Otro tip, ya para ir finalizando este gran episodio. El estilo de vida y hábitos diarios. Les voy a compartir unos hacks. Reducir el consumo de cafeína y alcohol en la noche. Eso es algo muy importante porque eso pues puede ser que no nos permita relajarnos totalmente y como debe ser. Evitar pantallas del celular antes de dormir o pantallas de televisión, de las pantallas. Usar calor húmedo en la mandíbula antes de dormir, eso puede ayudar. Estas bolsitas de semillas que se pueden calentar, también se las pueden colocar. Y otro, el journaling. Registrar las emociones no expresadas en un diario nocturno. Lo podemos hacer, el journaling nocturno, de qué es lo que nos pasó en nuestro día. Probarlo, ¿no? Una semana o más, lo que se necesite. Decir, es que a mí no me gustó cómo me trató la cajera, ¿no? Porque a lo mejor la cajera tuvo un mal día y llegamos nosotros o nosotras así sonrientes y todo aquello y la cajera pues quiso, que no está bien, ¿no? Pero se quiso como desquitar con nosotros en ese momento y a nosotros no nos gustó. Entonces lo ponemos, no me gustó, porque es mejor expresarlo a quedárnoslos callados. Y así que vamos a ir cerrando. Si nuestros dientes pudieran hablar, ¿qué nos dirían hoy? El bruxismo no es nuestro enemigo, es una señal. Es una invitación del cuerpo a que nos escuchemos, a que digamos lo que callamos y a soltar el control y a confiar más en la dinámica de la vida. Así que, Decodificators, muchísimas gracias por su atención a este gran episodio. Y quiero dejarles una frase de cierre. Deja de apretar para empezar a sentir.
tu mandíbula también merece descansar. Así que muchísimas gracias Decodificators por la atención a este gran episodio. Si quieren un aceite de los de Decodifícate MC, tenemos para bruxismo, funciona muy bien, hasta los ayuda a dormir. Y pues recuerden que en Decodifícate MC nos interesa que sanen desde la raíz. Muchísimas gracias y nos vemos pronto.